Bon bini un bia mas den bo programa Word TV. Mi nomber ta Elsie Edox. De forma ki mi a disidí di log in, mi ta tati hopi dia no a subi online, ya mi a kuminsá subi bèk ya ta dos siman, tres siman. E motibu dikon kon mi ta bisa mi a drenta ta djis pa kombersá ku bosan di tokante e situashon ku nos ta den awor aki. Tur hende ta wòrdu atvisá pa keda den kas. Anto mayoria di nos ta hasi esei, òf mihó bisa nos tin ku hasi esei, pasobra nan ta bisa bo mester a duna César lokual ta di César, Dios lokual ta di Dios. I dor di esei ya nos ta bai haña yen problema despues, pasobra manera bo ta mira aki mes kaba ki tin hopi hende ku no tin trabou i no tin nada di kome. I nos ta nos den situashonnan straño kaminda celebritiesnan tin ku sòru pa hendenan hay un sorto di voedselbank ke men di ku nan por sigui kome na un manera komo mi ta bisa honesto. Hopi di nos a pèrdè trabou te ainda grasias a Dios ami tin mi trabou i mi ta lantando nogoshi mas aserka pero pesnan ku tin nada di hasi mas. Wak rond di bo keda positivo, keda mente trankilo aunke situashon no ta masha agradabel. Wak kon bo por wak un trabou, un job kaminda nan ta bisa ta un job vital ku bo solisita aunke tempu ta beransa, wak kon bo ta hasi pa hasi algu pa bo sigui lucha pa bo bai dilanti. Antes esnan ku tin sèn, kòrda tene kuenta ku awor aki nos ta den un kon ta bisa un resesi, anto nan ta spera ki rato ku ta bin un depresi ke men tur kos ta bai malu, ku e ekonomia ta kai, anto awor aki rònt mundu nan ta bezig ta kon mi ta bisa print sèn aseka, ke men lokual nan ta yama quantitative easing. Esei ta nifiká ku gewoon awor ki nan ta print triliones di dòler, anto e sistema monetario mundialmente tur ta pegá na dòler, ke men di un dado momento nos tur ta bai sintié rònt mundu ku kos ta bira un tiki difísil. Ke men esnan ku tin sèn wak kon bo tin ku bo sènnan den e safe havens nan manera nan ta bisa. Mi di no di bisa bo si bo tin sèn bo sa ta unda. Bo tin ku aloká bo sèn, buta bo sèn pa e keda safe. Anto pende nan ku a pèrdè trabou òf ya, kon mi ta bisa ku ku ta drentando situashonnan tiki straño, tiki kon mi ta bisa un situashon kaminda bo ta bai haña bo den komplikashon ku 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 finansia. Bo por subi. No pensa, esnan ku ta na Kòrsou, no pensa lokal so. Subi internet kuminsá pensa internashonal, global. Mi ta buta algun link, bo por wak si bo por tra via di internet pa bo tòg por yega èkstra sèn. Pasobra aki na Hulanda laga bisa bo tin trabou kaba, tin un regeling, si mi ta rama sor mi ta buta tur kos den e link aki bounan òf ariba òf aki banda, mi sa nunka unda e kòne ei ta sali. Bo ta por buska trabou na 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 online via Fiverr, Upwork. Mi no sa tur e nombernan, mi tin un buki ku tur e kon a skibi i mi ta buta nan akinan ku bo ta wak kon bo ta yuda bo mes. Anto si bo no tin e knowledge di computer sòru pa bo sa tambe mi ta buta e linknan ku bo por bai wak pasobra tur hende tin computer awendia. Unda bo por hasi un studi, un kos ku ta dura no muchu largu, un dos tres luna pasobra ta bai dado momento pa spesialisasi. Anto bo ta ofresé bo trabou via Fiverr, Guru, Upwork enzovoorts. Mi ta buta tur aki bou nan. Anto bo ta wak. Kon bo ta yega na extra sen? Manera mi a bisa aki na Hulanda nan tin un sistema ku ama source si bo ta haya alrededor di 20.000 mi ta buta esei tambe aki bou pasobra mi ta fei kabe mi ta papia mi no tin nada skibi awor mi ta riba kaya mi sali ku mi yu un ratu den Utrecht mi ta aki anto mi a disidi di drenta in papia un ratu ku bo pasobra mi situashon ta bira un tiki doloroso pa hopi di nos. Anto bo tin ku kuminsá plania adelantá pa bo suavisá daño ku ta bin despues aki ku ora nan e lockdown aki kaba. Ok pasobra e problema ta e problema di mas grandi. Esei ya tin e virus nos a sobreviví pero awor aki e kos ta bai bira un problema ekonómiko. Ke mi ta buta tur kos ku mi tin aki bou nan ku tin mi ta bisa ku bo por wak bai buska trabou internashonal. Anto wak. na Kòrsou, Aruba, ke men di Antias, Karibe, mi no sa masha di Karibe, ami ta biba na Hulanda aki, nan tur regla ku amasor, si bo ta gana extra 20.000, esei bo ta yen belastingvrij. Mi ta pute e link di Hulanda, anto lokual abo por hasi ku ta di Karibe, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Ariba, bo ta wak ke bo por hasi. Anto tur e otronan ku ta papia papiamentu rònt mundu bo mes sa ku ta subi esainan di gobièrnu i bo ta wak kiko e reglanan ta, anto kon bo pun e reglanan di forma ke ta benefisiá abo. Mi nòmber ta Elsie Edok, si sta aki ta bo Awor TV, m'a drenta djis tuma un charla ku ora bo mi ta. Un advisor finansiero, mi ta gewoon bo por konsiderá mi un amigu ku ta djis wak rònt kiko tin i mi ta kompartié ku bo. Ok? Mi ta spera ku e e e e kon mi ta bisa e e e e video aki ta a benefisiá bo di un òf otro manera i abo ku ta wak e si abo no tin nada na dje bo mester pas'é pa un hende ku si por tin algu na dje. I mi kier a bisa tambe danki na tur e 25 hendenan ku aboná riba e kanal aki, anto mi ta spera ku mas ta aboná pa asina mi por yega mil. Mil, mi yega mil abon'ei mi ta masha kontentu. Ora bon bo mester laga un like, un thumbs up bo mester i nos ta sigui kombersá despues. Tot un bia, chau chau, mi nomber ta Elsie Enox un bia mas. Te despues, anto keda positivo. Anto corda dal bo vitaminanan tene curpa fuerte. Chao chao un dia mas. Chao, chauitos.